О, ацы хъал поэттӕ! Хӕрзбон, Онегин, ӕз цӕуын. Ай-гьай, дӕ сӕртӕ тыргъӕй федтӕ. Фӕлӕ кӕдӕм цӕуыс, зӕгъ мын? Ӕз? Ларинтӕм. Э, уый дын диссаг. Фӕлӕуу, дӕ зӕрдӕ йыл нӕ риссы дӕ рӕстӕг сафыныл ӕппын? Ӕппындӕр нӕ. Фӕлӕуу, зӕгъ мын, цы вӕййы уым? Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын. Фӕкӕнынц се стуртыл ныхас. Сӕ хоры кӕнд куыд уыдзӕн, цас? Сӕ уазджытыл хӕрдӕй узӕлынц. Стӕй ма исты ахӕмтыл ма. Цы вӕййы ӕндӕр ма, зӕгъ-ма? Ӕмӕ цӕмӕй у уый мӕгуырау? Ӕлгъӕд, ӕнкъард дзы кӕны лӕг. Фӕбадт уӕ уӕздан цард мӕ хъуыры сындзау. Нӕ йӕм кӕнын хӕлӕг. Мӕнӕн ӕхцондӕр у хъӕууон цард. Цӕй, дзур та даргъ стихтӕ, бонцау. Скӕс дӕ Хуыцаумӕ, цӕуыс? Фӕлӕуу, Малинский, дзырдӕн ӕз фӕраст дӕн иу ахӕмы демӕ. Уӕд уыцы саурӕсугъд чызгӕн, поэты зарджыты хъыгӕн йӕ Хуыцауӕн нӕ уаид фенӕн? Цӕуыннӕ? Кӕд цымӕ? Кӕд дӕ фӕнды, уӕд цом. Сты цӕттӕ нӕ фысымтӕ. Уайтагъд сӕ бӕхтыл ныууадысты ӕмӕ сыл цин куыннӕ кодта ӕргомыздӕхтӕй сӕ фысым, уазӕгуарз ӕфсин. Сӕ фынджыгъдау бӕлвырд бӕрӕг уыд. Хынцынц сыхсы доны мӕрӕгӕй, стӕй адджинагӕй, хӕрдӕй, лӕгӕн ысулӕфӕн дӕр нӕй. Сӕ бӕхтыл лӕппутӕ фӕтӕрынц сӕхимӕ фӕсфӕндӕгтыл цырд, ӕмӕ сӕм байхъусӕм, кӕддӕра цӕуыл у ацы хсӕв сӕ дзырд. Онегин, куыд дӕ ком ивазыс? Мӕ ахуыр афтӕ у, нӕ уадзыс дӕ ахуыр ам дӕр? Уый дзы нӕй, фӕлӕ ныл баталынг сӕрӕй Андрюшкӕ тагъд. Фӕцагай бӕхты, зӕгъынц, нӕу ацы ран ӕдас. Зӕронд ус Ларина фӕкаст, мӕнмӕ йӕ чызджытӕй дзӕбӕхдӕр. Тӕрсын, сыхсыйын дон мыййаг, мӕнмӕ куы разына ӕзнаг. Зӕгъ-ма, кӕцы цӕуы Татьяна? Ӕнкъард сӕ чи уыд, уый? Ӕнцад, цыма йӕ сих уыди Светланӕ, Гео фӕрсаджы раз бадт. Ды уарзыс кӕстӕры, ӕнхъӕлдӕн. Уӕд цы, дӕуау поэт нӕ фӕдӕн, ӕндӕра равзӕрстаид уӕд ӕз хистӕры, ӕнӕлаз зӕд. Фӕлӕ ӕдзард зӕдау у кӕстӕр. Йӕ цӕсгом нарст ӕмӕ сырхӕй лӕууы куыд уӕлӕуы цымӕй, ӕдылы арвастӕу ныхӕстӕй Владимир ма цыдӕртӕ цъус ысдзырдта, стӕй бынтон ныхъхъус. Онегин Ларинтӕм кӕй уыди, уый айхъуыст сыхӕгтыл ӕвваст, цыма сыл арвы цалх фӕцыди еуийау се ппӕтмӕ фӕкаст. Сӕ ныхас алырдӕм дӕр барынц, фӕсфӕдӕй дам-думтӕ лӕууынц. Фӕлӕ ӕмхуызон иу сӕ кой, Татьяна, дам, кӕндзӕни мой. Сӕ иутӕ афтӕ дӕр нымадтой, сӕ чындзӕхсӕв, дам, у цӕттӕ, фӕлӕ чысыл цух уӕддӕр, нырма, дам, къухдарӕн нӕ ардтой, Оленский хъуыддаг бӕлвырд, сӕрӕй дӕр сыхӕгтӕн лыг уыд. Татьянӕйӕн гьай-гъай хъыг уыди. Мӕнг дзы кӕй дзырдтой, уый ӕрмӕст йӕхи дӕр сусӕгӕй фӕндыди, куы рцӕуид уыцы, дам, ӕххӕст. Йӕ зӕрдӕйы мӕтаг фӕнд нал хауд, лӕппуйы бауарзта фыццаг хатт. Раст афтӕ уалдзӕджы ӕрхауд рӕумӕрмӕ хор, уӕд уадзы тау. Чызгайӕн рагӕй уыд йӕ хъуыды, адджын рӕвдыд мондагӕй тыхст, зӕрдӕйы сагъӕсыл фӕтых. Цыдӕр ӕбуалгъ хорзмӕ бӕллыди, ныр уымӕн айстаид йӕ зын, ӕрмӕстдӕр саглӕджы фӕзынд. Фӕзынд. Йӕ цӕстытӕ ӕрсӕрфта ӕмӕ уыны, фӕзынд, фӕзынд йӕ иунӕг сагъӕссаг ӕхсӕвты ныр уымӕй райдайы йӕ фын. Фӕдзуры алцыдӕр чызгайӕн йӕ саг усгур, йӕ уды хайыл, ӕмӕ йӕ нал ӕндавы ныр йӕ хӕлӕртты рӕвдауӕн дзырд. Стӕй ӕххуырст чызджы лӕггад дӕр фӕбады тархуызӕй ӕнцад, вӕййынц сын уазджытӕ ӕнад. Сӕ хӕрд дӕр, се гъдауыл ӕрбадт дӕр, стӕй сӕ виппайды фӕзынд у Таняйӕн зӕрдӕйӕн зын. Ныр ын куыд ӕхцон у, куы кӕсы адджын уарзонадыл роман. Йӕ зӕрдӕ сайд митыл ирхӕфсы, ныр афтӕ амоны йӕ ран. Цы нӕ у, цы йӕ бон бӕллицӕн, уый мӕрдтыгас кӕны йӕхицӕн. Татьянӕйӕн ӕвзонг Вальмар, Малек Адель ӕмӕ Лекар, стӕй вирхъау уарзты артӕй сыгъдӕг Вертер, ноджы Грандисон, ныр махӕй чи нал у ӕхцон. Йӕ уарзон чингуыты хъайтартӕ ныр систы иу лӕгау сӕ фондз, уый уыд Онегины фӕлгонц. Йӕ уарзон чингуыты Цыриси, уый Таняйӕн йӕ уд хӕры, йӕхи ӕнхъӕлы куы Кларисӕ, куы Юля, афтӕмӕй цӕры. Ӕд чиныг уый фӕзилы хъӕды, ныр уымӕн чиныг дӕр ӕгъгъӕд у, цӕмӕй йӕ бӕллицтӕ уына, дзӕбӕхмӕ рацӕугӕ фынау. Уый искӕй рухс цин ӕмӕ цармӕ, цыма йӕхӕдӕг у, тыхсы ӕмӕ йӕхимидӕг фыссы фыстӕг йӕ уарзондӕр хъайтармӕ. Нӕ хъайтары цыфӕнды схон, ӕрмӕст нӕ уыди Грандисон. Фыссӕгӕн-иу бӕрзонд уыд йе стил, хъайтар-иу афтӕ уыд нывгонд, цыма йын газ-туннель фесты ӕппӕт хӕрзиуджытӕ дӕр конд. Уӕддӕр-иу ӕй, мӕгуыр, нӕ уарзтой, фыдӕх ӕм раст уӕвгӕ хастой. Уӕздан уыд, зондӕй уыд ӕххӕст, йӕ уындмӕ та нӕ лӕууыд цӕст. Йӕхи-иу мардта уый чызгайыл, зӕгъгӕ сӕр бахъуыди, уӕд-иу уый топмӕ сарӕзта йӕ риу. Стӕй уацмысы кӕройнаг хайы хӕрзбон кады сӕйраг уыд, фыдбылыз та-иу сӕфт ӕрцыд. Ныр та дзыллӕйы зондӕн пӕлы, ӕгъдаумӕ чи кӕны хӕст, ныр та романы дӕр фыдбылыз, цытыл уӕлахизыл фӕхӕст. Бритайнаг музӕйы мӕнг дзырдтӕ уырыссаг сонт чызджы ӕрсырдтой. Йӕ сонт удӕн фӕцис Хаир, ныр та хъуыдыйыл хӕст вампир, кӕнӕ Мильмот, кӕйдӕр дзӕгъӕлдзу, мыггагмӕ дзуттаг, Егорсар, кӕнӕ та сусӕггаг сбугар. Лорд Байрон, хорздзинад ӕнхъӕлцау, цытыл фӕдардта романтизм ӕмӕ дзы стыхта эгоизм. Ӕниу ыл ӕз мӕ маст цы калын, фӕлӕу, кӕд зӕдтӕн уӕ фӕндон, уӕд чи зоны поэт ӕз нал уон, ӕгад прозаиктӕй ссон. Уӕд ӕз нӕ фысджыты фыдӕнӕн, бӕзджын, ӕрмӕрины фӕтӕнӕн романтӕ райдаин фыссын. Зӕрырдӕм кӕд нӕ уаид зын, ӕз сӕ лӕгмарджыты фыдвӕндтӕ, мыййаг, нӕ равдисин хъӕбӕр. Мӕнӕн мӕ дзуринаджы сӕр нӕ уырысы зӕронд ӕгъдӕуттӕ, нӕ царды таурӕгътӕ нӕ зын ӕмӕ зӕрдиаг уарзты фын. Ӕз дзы ныффыссин, фыд куыд дзырдта, хуымӕтӕг, зонд-зонӕн ныхас, йӕ фырттӕ фембӕлын куыд куырдта чызгайӕ донбылмӕ ӕввахс. Ӕз равдисин, куыд уыд дызӕрдыг, куыд ахызт сау мастӕн йӕ сӕрты, цӕссыгтӕ хыл ӕмӕ фидыд, ыстӕй сӕ чындзӕхсӕв куыд уыд. Ӕз рымысин адджын ныхӕстӕ, рыстзӕрдӕ уарзоны ныхас, кӕддӕр мӕхи уарзоны раз кӕй дзырдтон ӕз ӕвзаг ӕлвӕстӕй, фӕлӕ кӕй ферох кодтон ныр, мӕ сӕрӕй чи ӕрцыди сырд. Татьянӕ, ды мӕ зӕрдӕ дарӕн, ӕз дӕр кӕнын дӕ мастыл сар, ды уарзтӕн зӕрдӕты ӕлдарӕн дӕ амонд бакодтай йӕ бар. Ды сӕфыс, йе, фӕлӕ ӕхцонӕн дӕхимӕ райгӕ ныфс ӕрхоныс, гӕзӕмӕ кадавар дӕ ныфс, уӕддӕр дзы буц рӕвдыд уыныс. Фӕндиӕгты хъӕстӕ ныуадзыс, ӕрцахста дӕ рӕсӕнтты хыз, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр уыныс аив ӕмбалӕн раз дӕ разы, дӕ цӕсты раз, кӕм вӕййы сом, ӕдзух дӕ фыдбылыз лӕууы. Татьянӕйы йӕ мӕт нӕ уадзы. Куы сцин кӕны, куы та кӕуы. Куы виппайды йӕ сӕр ӕруадзы, йӕ бынат арвдзӕфау лӕууы. Куы акӕлы уысм йӕ сурхид, йӕ цӕсгом атӕры сырх-сырхид. Тыхсы, Улӕфын ын фӕзын, йӕ цӕстытӕ ӕппарынц зынг. Ӕрталынг и. Мӕй йӕ фӕндаг дары уӕлӕрвты, хъарагъуалау раст. Ӕрбайхъуыст булӕмӕргъы уаст, кӕмдӕр цӕхснаг хъӕлӕсӕй зары, фӕлыгъд Татьянӕйы хуыссӕг. Дыджызӕн зӕгъы сындӕг. Мӕ хуыссӕг алыгъди, ӕнуд у. Ӕрбакӕ фӕрсаг ӕмӕ сбад. Цы кӕныс, Таня? Зӕрдӕ дуды ӕмӕ мын исты дзур, мӕ мад. Цы дын дзурон, мӕ хур? Кӕддӕр-иу бӕргӕ уыд таурӕгътӕ мӕ сӕры. Цы нӕ уыд уый тыххӕй, стӕй цы уыд, цытӕ федтон цӕстӕй. Фӕлӕ мӕ ферох ис мӕ зӕрдӕ, цы зыдтон, уый дӕр. Ныр мӕнӕн мӕ зонд нытталынг ис. Фӕдӕн. Куы мын дзырдтай кӕддӕр цыдӕртӕ, мӕн та сӕм байхъусын фӕнды. Ды чызгӕй никуы уарзтай, ды? Цытӕ дзурыс? Цы зыдтам мах та? Ӕз ма хӕрзсывӕллон уыдтӕн. Уый нӕй. Уӕд барвыстаид уайтагъд мӕм ме фсин фырнадӕй мӕрдтӕм. Уӕдӕ куыд ацыдтӕ чындзытӕ? Ӕмӕ цы бӕрӕг ис, цы зыдтам? Мӕныл 13 азы цыд. Мӕ Ваня та мӕ кӕстӕр уыд. Мӕ фыд мӕ иу фӕрдзырд фидауӕг дыууӕ къуыри дӕргъы фӕцыд. Ӕмӕ сразы ис мӕ фыд. Кӕм уыдис мӕн фӕрсӕг, рӕвдауӕг, мӕхи ӕргӕвстон, фӕлӕ цы? Уайтагъд мӕ арвыстой чындзы. Ӕмӕ кӕйдӕр къуыммӕ фӕцыдтӕн. Ды мӕм куыннӕ хъусыс, уӕд мын мӕ зӕрдӕ схӕццӕ ис фӕкуыддӕр, мӕ зӕрдӕ агуры кӕуын. Ӕмӕ цы бакӕнон дыджызӕ? Дӕ мидӕг нал ис мур дӕ хуызӕй. Мӕ чызг дӕ фӕдзӕхст фод, Хуыцау. Ӕппын дӕ ницы хъӕуы, ау? Уӕд та дыл аргъуыдтон ӕртадзон. Рынчын куыннӕ дӕн ӕз, нӕдӕр. Ӕз зоныс, бауарзтон кӕйдӕр. Хуыцау, дӕ фарсхӕцӕг, цӕй уарзон, ӕмӕ йыл дыджызӕ мӕгуыр йӕ къухӕй дзуӕрттӕ фтыдта ныр. Ӕз бауарзтон йӕ хъӕлӕс сӕфтӕй, чызг ногӕй зӕрондӕн дзырдта. Цӕй бауарзтай ды деттӕ стӕфтӕ? Ӕз бауарзтон, ӕмӕ ды та. Раст уыд сафон ссыди мӕйдӕр, ӕмӕ дыдзы рухсӕй цӕмӕндӕр Татьянӕмӕ лыстӕг ныккаст. Йӕ сӕр пыхцыл, стыр йӕ маст. Кӕуы, йӕ разы та гуыбырӕй зӕронд дыджызӕ сабыр бадт. Йӕхи-иу бануӕрста хатт, йӕ дӕрдджын хъармдарӕн бызгъуыры, ӕмӕ уыд гас дуне фынӕй, ӕрмӕст ма каст уӕларвон мӕй. Татьянӕ аныгъуылд йӕ зынты, ӕнцад ӕрвон мӕймӕ кӕсы. Ӕвиппайд ӕм цы фӕнд фӕзынди, кӕнӕ дыджызӕйӕн хӕссын, гӕххӕтт, фыссӕн, стӕй ӕрвиты, цыма йын ма уына йӕ митӕ, ныр иунӕг иу хъыгдарӕг нӕй. Йӕ разын барухс кодта мӕй, ӕмӕ Татьяна фыссӕн райста. Фыссы, йӕ рӕмбынкъӕдзынцой, Онегин у йӕ сӕр, йӕ кой, ӕхсиды йе ргом фыстӕгорстӕй, фӕци йӕ, стыхта йӕ фӕлмӕн, цыма кӕмӕ фыст у, кӕмӕн. Зыдтон ӕз чызджытӕй ӕнӕрцӕф, фырнымдтӕ, ног митау сыгъдӕг, къуыры цъар февӕзтай, уӕддӕр сӕм нӕ ардта къахӕвӕрӕн лӕг. Кӕй хастой ихудтӕ сӕ сӕрмӕ, ӕз дӕр сӕ хӕдарӕзт ӕфсӕрмӕй мӕхи фыдбылызау хызтон, мӕнмӕ-иу каст, цыма фыстой сӕ ныхыл зындоны ныхӕстӕ. Дӕ ныфсыл систӕ къух бынтон, нӕ уыдис бауарзын сӕ бон, нӕ зылдис иу уд дӕр сӕ фӕстӕ, кӕд дард Бетъырбухы уыдтӕ, уӕд ахӕмты ды дӕр зыдтай. Зыдтон ма ахӕмтӕ дӕр, халӕй сӕ фӕстӕ уарзӕттӕ ӕрмӕст ӕрвонард дурзӕрдӕты нал и, сты рӕсугъд уарзтӕй ирвӕзт. Фӕлӕ цӕуыл бафтыдтӕн дисы, сӕхи тызмӕггъуызӕй ӕвдисынц, кӕнынц тӕппуд зӕрдӕ тӕрсын, куы сӕ ӕрбафӕнда, уӕд сын лӕппуйы ӕрбасайын цы хъӕуы? Фӕлмӕн, ныфсӕвӕрӕн дзырдтӕй, хъӕлӕсы удрӕвдау мыртӕй, ӕмӕ та исты хорзӕнхъӕлӕй йӕ фӕдыл бафтуӕд лӕппу, рӕуӕууӕнк, уарзӕгой тӕппуд. Татьянӕн та циу йӕ азым, кӕй нӕу буцӕздӕттау хин, кӕйдӕр ӕнӕсайдӕй кӕй уарзы, кӕй хӕссы рухс ныфнӕ йӕхи, ӕви кӕй не мбӕхсы ӕфсӕнттӕй йӕ уарзт йӕ ныфс ӕмӕ йӕ сӕнттӕ, ӕви ӕууӕндаг чызг кӕй у, ӕрдзӕй кӕй рацыди йӕ уд, бӕллаг, ӕвӕджиау цыдӕртӕн, ӕви йӕ бархъомыс, йӕ зонд цӕйдӕр аив кӕй фесты конд, фӕлмӕн, уӕздан кӕй у йӕ зӕрдӕ, ау, уымӕн не рцӕудзӕни барст, ӕцӕг рӕузонд кӕй у йӕ уарзт. Уӕнгӕс саймаг чызг йӕ фӕндтӕн нӕ дӕтты нӕ сбаргӕйы ком. Татьянӕ та цы зоны фсӕнттӕн, уый уарзы сабийау ӕргом. Нӕ уарзы хин чызгау фӕбыхсӕм нырма, Нӕ уарзон лӕг куы стыхса, уӕд нӕ уый бауарздзӕн фылдӕр. Фыццаг уал разилӕт йӕ сӕр, ныфсӕй, ыстӕй фӕуӕд фыдӕгъгъӕл, Уӕд ын зӕрдӕхсайдӕй зынгӕй йӕ зӕрдӕ басудздзӕн чызгай. Куы нӕ уа уацарӕн йӕ дӕгъӕл дӕ дзыппы, Фсӕст куы уа ӕлгъӕд, уӕд хин у, алидздзӕн дын уӕд.